Sì. Pensavo di aver pensato una merda di una vaca, invece niente. No, no, è una merda di Meneghel questa. È una merda di Meneghel questa. Cosa devo fare, video stupido? Tutte le merde. È là. Fantastico. Via. Diceva Nicola, Nicola aiuto, e ho detto guarda Nicola è a vedere dove far foto, dove far le foto giuste stasera, non è che ha tanti cazzi a star qua. I peli del gatto, guarda.